erbyn hyn gyda llaw yw Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec i'r meirch yr ebolion a'r adfeirch. Dyma chi Pencampwriaeth y Gwrywaidd. Fel o'n i'n sôn, y cilch wedi agor yn gyfan. Tipyn mwy o rhyddid, tipyn mwy o sgôp I gael sioe o flaen yr eisteddle sydd yn prysur lenwi a gwedi gwir ar hyn o bryd. Yeah. Ni'n newydd weld. Cwm hir y bandit nawr. Odin, odin. A mae'n braf clywed pawb yn rhoi gymaint o gymeradwyaeth iddo fe wrth bod nhw'n mynd. A mae'n braf gweld cymaint o bobl yn gwylio'r adran ec. Fi'n credu rhyw flynyddoedd yn ôl, nhw oedd yr adran lleia fi'n credu, ond nawr maen nhw wedi codi eto mewn poblogrwydd yma. Mae'n hyfryd, achos mae'n bonus mor da. A Will Perrins fyna, mynd amdani. Di wedi teg. Maen nhw'n rhedeg yr un ffordd, mae'r un gam. Odi? Wel, mae hwnna'n rhan o'r sgil. Odi? Odi. Mae chi'n mynd yn tynnu sylw y beirne ac dechtad chi hunain, fi'n credu. Y Crossfield Casino. Mae hwn yn ffres, wrth gwrs. Mae'n galed ar y meirch nawr, achos maen nhw wedi bod a bod a bod. Mae nhw wedi bod mas yn yr hael am sbel fach. Ac eto mae hwn nawr wedi dod nôl yn ffres. A mae fe mynd yn ffres heddi. Ebol dyflwydd. Mae llond I grwn. Os mae pob peth yn gallu cael effaith, yn dweud? Odi, odi. Mae hwn nawr wedi dod nôl yn ffres. A mae'r meirch wedi setlo braes. A chi moyn nhw I fod llond tân. Mae'n galed i'r meddwch, a mae'n rhan o sgil dangos nhw wedyn. Os yna rhywbeth wyt ti'n gallu neud er mwyn codi'r tân yn ôl os dyn nhw wedi bod yn gweithio'n galed? Wel, fi'n credu os maen nhw'n ffit a maen nhw'n joio'i job, felly wedyn maen nhw'n mynd I godi, ond mae fe'n galed. Chi bach yn ddibynnol wedyn ar y dor a fi'n neud fi'n o'n sŵn a gymerydwyaeth wrth bod nhw'n ymlaen yn codi nhw felly. A mae hwnnw yn cael argraff fel arfer ydy e? Odi, mae wedi cael argraff wael ar y poni ni heddi, achos oedd yn cael rhyw torri ac eto oedd lleill yn joio neu gweld ni clywed e. Mae'n dibynnu. Bydd Sherry lai gwaith I fan hyn, fi'n cael ei. Bydd penderfyniad caled o'i blaen ni. Ti'n meddwl eif cwm hir the bandit mlaen a'i daith? Wel, byddai ni'n licio gweld e, a dyna pam, achos mae'n geffil yn hun, mae wedi ennill yr adran ar gyfer meirch hun, y dosbarth ar gyfer meirch hun. Fe geiff yr un ifanc, ddwrnod arall felly. Mae gyrfa hir o'i flaen e, ond mae cwm hir the bandit, mae wedi'i wneud cymaint, a mae'n braf wastad gweld poni sy'n bach yn hun, sy'n neud dda yn cael ei ddwrnod fi'n cedi. Ydy, mae'n ddeg mlynedd ddod. Dwi'n dweud cwm hir the bandit yn ddeng mlynedd ddod. Odi. Ond mae wedi penderfynu. Odi, a'r un ifanc sydd wedi gael e. Byddai'n wrth I bodd. A mi'n siŵr bydd Fredi'n ysgwyd llaw bydd. Ond ni'n gwybod byddai'r ddau yn ysgwyd llaw. Derek Dykes fyna yn dangos Crossfield Casino, felly nhw sydd wedi brydio fe hefyd, fe a'i bartner Joanne Nicholson. A wedyn Freddy gyda Cil Pencampwr. Felly fydd Derek Dykes a Joanne Nicholson y ddau sydd wedi magu yn hapus iawn. O, fyddan wrth I bod. Am ddiddorol, nhw gafodd y brif Pencampwriaeth yn 2019. Crossfield Casino sydd yn cael tipyn o ymateb gan y dorf yn un yn y brif eisteddle. Llon gyferchiadau mor iawn ar fod yn ddifigol ym Mhencampwriaeth, y meirch ebolion a'r adfeirch, y gwryw gorau yn yr adran ec. Ac yn dod ar wobr gynta I Joanne Nicholson a Derek Dykes. Llon gyferchiadau mowr iawn iddyn nhw. The male champion, the two-year-old colt.